Genesis bungriat tuilian akam tin pathianin novale longa a hnena thilnung tin reng le ramsa zong zong om te chu a hrerenga tin pathianin leichung lama hian thli a tle tera ti chuan tui chu alo kam tan ta a tui thuk tak hna te le van tuk verte po chu alo in khara van atanga rualo sur chu ti banin a om ta boka ti chuan tui chu leichunga ta akam ta deuh dewa ti chuan ni za le ni somnga aral hnu chuan tui chu alo tlem ta dewa ti chuan long chu thlasari na ni som le ni sari nia chuan ararat tlanga ain ngat ta a tin tui chu thlasom na thlengin a tlem ta deuh zela tin thlasom na ni khat nia chuan tlang chhip te chu alo lang ta a tin ni somli hnuah chuan heti hiani a nova chuan long tuk ver a siam kha a hong ta a tin chauak pakhat a thlo chhuah tira chu a chuaka le ta tui chu akang zo malo chuan a thlok vela tin leichunga tui a tlem to nge to lo ti hriat nan thu ro a thlo chhuah tir le a nima sela thu ro chuan fuk na reng a hmulawa an hne na longa akir le ta a tui chu leichung zong zonga chuan ala om si a ti chuan a kota han zen chuaka amana long chunga chuan a hne na ala lut le ta a tin ni sari dang a ngak le ria thu ro chu longa tangin a thlo chhuah tir le a thu ro chu tlai lama chuan a hne na lo lut le a tin ngai te a hmuya chuan olive na ti thlon hlim aron puwa chuti chuan nova chuan leya tui a tlem ta ti a hrita a tin ni sari dang a ngak le peka thu ro chu a thlo chhuah tir le a tin a hne na alo kir le talawa tin heti hiani a kum zaruk le kum khatna a thla khatna ni khatnia chuan tui chu leya ta akang zauta a ti chuan nova chuan long khu na chu a hlima a ena tin ngai te leichung chu alo hil tatlula tin a thlanni na ni somni le ni sari nia chuan lei chu alo ro zauta a tin pathianin nova hnena chuan longa ta chuak ro nang le inupui le ifapa te nupui te po i hnena chuak ve ro se ti sa zong zong zingami thilnung tin reng i om pui te kha sawa te ran nung leichunga pokwa ka kal tin reng te nen khan i hnena hruai chuak ro leya hian no nei tawin chi tam tak thla an lo pun na turin ti in asoya ti chuan na wachu a chuaka a fapa te le anupui le a fapa te nupui te po a hnena an chuak ve a satin reng te rannung tin reng te savatin reng te leichunga che theya piang te chu an ma ni chi om da nang thwin longa ta chu an chuaka novan pathian tan in thoina a hlan tin nova chun lalpa tan mai chama siama tin sathiang tin reng zingami le savathiang tin reng zingami ala a mai chama chun halral thil hlan te hlan ta a tin lalpan rim tui chu a hria a tin lalpa chuan aril ru in leichu mishinga wangin an chia ka lo le to lawang mishing ril ru ngai to na te chu an no pante ta sual si a tuna ka shemang hian thilnung tin reng ka shem le to hek lawang lei om chung zong bu tu le bu lak te khowot le kholum te ni pui le thlasik te chun le zan te chu abo lawang atia bung kuana dawa hnena pathian thuthlung tin pathian in na vole afapa te chumala soma an hnena chi tam tak thla lo pungin leihi lo khatro nangma ni thina le hlona leya sa tin reng le chungreng sawa tin reng in an neyang chung te le leya bokwa ka kal zong zong le tuifin ret sanga zong zong te chu in kuta pek an ni vekto thilnong che thei tin reng chu in tan ei turan ni anga thlai hring ka pek chewang khan engkim ka pe veka chew amai ro chu sa anun na athisen chopin in ei turani lo tin in thisen in nun na te thisen phuba chu kalange ngeyang satin reng laka kala ang mishing laka po mitin an unau te laka chuan mishing nun na phuba chu kala thewang tu po mishing thisen chua tu chu mishing vekin ama thisen chu an chua ve turani pathian an puin mishing asiam sia
tin nang ni chu chi tam tak thla in lo pung ro u leya hian fa tam tak hring ula achunga hian lo pung ro u atia tin pathian in nova hne na le a hne na om a fapa te hne na chuan tin ngai te u keima nge in hne na le in hnuwa in thla te hne na po ka thu thlung chu ka ti ngetani in hne na thil nung tin reng om in om pui sawa te ran te ramsa tin reng te hne na po longa tanga lo chuak zong zong leya satin reng hnen lama chuan tin in hne na ka thu thlung chu ka ti ngetang ti sa zong zong tuile ta ti bo ralin an omle to lovanga leiti cheturin tui alet le to hek lawang ti in asoya tin pathian vekin hei hi keile nang ni le in hne na thil nung tin reng om te kara chuan top nei lova om zel te tan ka thu thlung chin chi na chu ni chuma ka chimbal ka zam tira chu chu keile leikara thu thlung chin chi na turani ang tin heti hi ani anga leichunga chhum ka zam tirin chimbal chu chuma chuan alanganga keile nang ni le ti sa zong zong zingami thil nung tin reng te kara ka thu thlung om hi ka hrerengang ti chuan tui chu ti sa zong zong ti boral turin alet le to lawang tin chimbal chu chuma azam thinang ti chuan pathian le leichunga ti sa om zong zong zingami thil nung tin reng te kara kum kho thu thlung om chu ka hriat reng theina turin ka en thinang atia tin pathian vekin nawa hne na chuan chu chu keile leichunga ti sa om zong zong kara ka thu thlung ti nge chin chia na ni atile a novale afate tin nova fapa longa tanga chuak te chu semate hamate jafet haten ni hama chu kanana pani chumi te pathum chu nova fapa te an ni a chumi telka chuak te chuan leizong zong hi an dap zauta ani tin nova chu lo nei tua om tana grab huan siama wain chu a ina aruya ti chuan apuan ina chuan amusual ta a tin hama kanana pa chuan apa musual chu a hmua pona a unaw te pahnih chu a hrila ti chuan semale zafetha chuan puan an la a kaukia in zonin hnung tolin an kala an pa musual chu an khu ta a an hmai chu le lam hoin a oma an pa musual chu an hmulova tin nova chu a wain rui chu alo hara a fapano pangberin achunga ati zia chu alo hreta a ti chuan kanana chu an chedungin omro se a unaw te chia hlo ani ang atia lalpa sema pathian chu fakin omro se kanana chu a chia hlo omro se pathian in jafetha chu tilian sela sema puan ina te omro se tin kanana chu a chia hlo omro se ati boka tin nova chu tuilet nu chuan kumza thum le kumsom nga atama ti chuan navadam chung zong zong chu kumza kwa le kumsom nga ani a tin athita a athu kan chiarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen